hari ini hari penyepian. Di jalan tuh sepi banget. Tidak ada motor yang melintas. Karena hari ini hari penyepian. Teman-teman, Kita jalan-jalan sama Intan, teman-teman, dan sama Ciko. Lihat. teman-teman liatin Ciko. Ciko, Ciko. Ciko, Ciko, Ciko. Tapi nggak boleh jauh-jauh, teman-teman, soalnya takut ada pecalang nantinya. Ini cuman dekat rumah, depan-depan rumah aja jalan-jalan. Itu rumahnya di sana. Ini ada kodok. Mana kodok? Sekarang masih jam 7 pagi. Mataharinya masih menyengat. Aku sedikit demam, teman-teman, sedikit apa namanya? Suaraku sedikit bengek. Ketularan Intan. Intan masih sakit, jadinya ibu ketularan deh. Jalan sana. Kita jalan-jalan di pagi hari. Ciko, Ciko. Ciko jangan nakal. Ayo. Jangan diajak ke kotor, ke sana dan ke kotor-kotor. Nakal sekali Cikonya, teman-teman. Nggak boleh dong. Ciko. Kita jalan-jalan, lihat suasananya. Suasana di pagi hari. Ih, hai Intan cantik. Olahraga biar sehat, bebas. Hari ini di Bali lagi nyepi. Beginilah suasana nyepi di Bali. Sepi, sejuk. Coba 3 hari nyepi seperti ini, kayaknya enak deh. Kalau tahun kemarin itu ya 3 hari. Kalau tahun ini cukup sekali aja. Teman-teman, maaf ya, kali ini aku tidak bisa balas komen kalian karena tidak ada internet, tidak ada saluran TV, pokoknya tidak ada internetnya ditutup sementara biar kita bisa menikmati penyepian ini. Begitu, maaf teman-teman, aku sedikit rempong dan sedikit lebay, maafkan lah ya. Ciko, Ciko, Ciko. Kita baru bangun, belum mandi, belum sarapan. Lihat ya suasananya di kali. Baru bangun langsung jalan-jalan sama Intan. Intannya baru sembuh. Dan sekarang aku suaranya sedikit bengek. Kita bisa duduk-duduk di tengah jalan juga bisa. Awas Intan, dililit sama Ciko nak. Iya. Jangan nakal Ciko. Ada padi Mas Ciko. Ciko, Ciko. Ciko, Ciko. Kita nggak boleh jauh-jauh jalan-jalannya teman-teman, soalnya nanti takut ada pecalang. Kita disuruh pulang lagi. Ciko, ngapain Ciko? Bentar kok. Buka tangannya. Buka. Kalau sama ibu baru dia mau kan?
Intan jalan. Duduknya yang bener, Intan. Duduknya yang bener. Kita duduk-duduk di sini teman-teman. Silau. Ciko. Sini kok. Ciko, diam. Kan dia. Jangan jongkok dong sayang. Duh. Aduh, hampir lepas sikonya. Pegang sayangnya. Biarin lah dia jalan-jalan. Masukin tangannya ke sini dulu. Ciko. Oh iya. Nanti ntar lariin nanti gimana? Enggak. Senang banget jalan ini, happy banget ya Cikonya. Gak pernah jalan-jalan gitu. Ciko, sini kok. Mana ke sini ke sana? Sini kok. Ciko, sini. Sakit tapi. Au. Ah. Orang dia senang bercanda dia. Intan dililit kan. Cika. Oh? Ciko. Sini dulu. Jangan. Gak mau dia, Nok. Mari. Cepat semua sayangku. Biar kesal aja nih, Ciko. Hah? Bikin kesal aja. Bikin kesel. Kenapa kesel? Kok? Sini. Senang ya? Halo guys, sedang. Ciko sini kok. Ciko. Au. Dililit-lilit malahan. Makan aja mau. Ciko paling sayang sama Intan daripada ibu. Waduh. Cikonya sayang sama Intan ya. Ini Ciko. Udah. Aku sedikit demam teman-teman. Pilek. Aduh. Eh. Semua kan. Oh. Apa? Mari. Halo Keras. Halo guys, sedang. Jangan nih jongkok kan. Halo guys, sedang. Gimana kan? Ini aja. Sini duduk kan. Aduh. Bapak. Iya bapak kesini. Temen-temen. Tuh bapak. Tuh yang pakai baju itu. Pakai baju putih bapak datang. Sini kok, jangan dibecek-beceknya kok. Nanti bapak mau jagain Ciko. Halo guys. Ye, bapak datang, bapak Intan datang. Iya malah di ke situ. Ngapain bapak di sana?
Sini kok. Bapak datang. Kita bisa tiduran juga di sini, teman-teman. Kita bisa tiduran juga. Ciko. Kok sini kok. Bapak ngapain di sana? Ih, ada motor kan? Kok ada motor, Pak? Selamat Hari Raya Nyepi. Kemarin itu hari rayanya, sekarang penyepiannya. Ngapain enaknya nonton TV nggak bisa, buka YouTube nggak bisa, mau Ya jalan-jalan lah. ya jalan-jalan lah katanya Intan. Semuanya nggak bisa. Duh, pilek aku teman-teman. Suara aku sedikit bengek. Pak, apain di situ? Bapaknya lagi kecari. Ngapain bapaknya kan? Intan berada di atas pohon. Pak. Aku ditinggal guys, sama Intannya tuh, sama Cikonya juga ditinggal aku. Aku di sini sendirian duduk. Duh. Ngapain lihat anaknya? Tuh Intannya datang lagi teman-teman. Intan datang lagi. Sudah mulai gelap, nyepi hari ini. Sekarang sudah jam 6 sore. Sudah jam 6 sore, di rumah lagi hujan. Sudah mulai gelap tapi tidak boleh ngidupin lampu. Hari ini kita gelap-gelapan. Tidak ada internet. Tidak boleh ngidupin lampu. Oh, petir. Petir kan? Gelap-gelapan hari ini. Hujannya deras banget. Tidak boleh pakai lampu, tapi bapak pakai lampu di dapur. Lagi goreng-goreng. Hujan. Halo Intan, gelap-gelapan ya Intan ya. Intan. Hujannya deras banget teman-teman. Duh. Gelap-gelapan guys. Nggak boleh ngidupin lampu guys.
Guys, aku lagi makan tape guys. Ini tape enak banget nih. Ini namanya jaje uli tape ketan. Enak banget. Jaje uli tape ketan. Gelap.